Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus yom, hnub no kuv yuav los qhia ib qho peb mus lib lub web rhoj tau nyiaj yom. Lub no lawv kuj them nyiaj yog 50%, xws li uas koj mus lib free, mus tiv taab los free ib yam li Facebook xwb yom, mus lib ib yam li Facebook ntag, zoo li ib yam nkaus li Facebook, lub no lawv ua los kheej Facebook ntag. Ces nws yuav mus tiv taab free thiab lib free, tso duab, mus muag khoom, tso video, tso nkauj tej ntawd rau hauv, lawv kov like kov share yus thiab tau nyiaj, yam tau percent, thiab uas koj mus neb nam neeg na, neb nam neeg los tau percent thiab. Xws li xa koj tus link mus rau lawv es tau percent, xws li nej mus rau tom kuv tus Facebook na yom, rau tom kuv tus Facebook ces nej mus ntawm kuv tus Facebook yog uas Tub Lauj Hmoob Asia no na, Tub Lauj Hmoob Asia phas xas Askiv yom. Ces nej mus rau no ces nej mus rau hauv kuv lub profile ces nej mus kom pom rau ntawm qhov hais tias no na, qhov ntawm no xov xwm zoo txog web rhoj, lib tau nyiaj no ces npoj tiv taab yus nib no ces nej pais khij rau tus link ntawm no. Nej pais khij rau tus link ntawm no ces nws yuav tawm uas qhov chaw tiv taab los na, xws li uas kuv mus khij rau ntawm no yom, khij rau ntawm no. Pais khij rau tus link ntawm no ces nws yuav nkag pais li no na. Nws yuav nkag los li no na. Ces lub web rhoj no lawv ua sib txuas, sib txuas zawm li no pais. Ces leej twg xom cai no los kuj los mus taab thiab. Qhov no yog ib qho uas xaab lais daib rau yus tus kheej, rau qhov peb mus lib Facebook ces lib free free pov tseg xwb no ces yog peb los muab lub sij hawm coj los lib qhov no thiab los taab qhov no los xwm xam qhov no no ces lawv kuj them percent rau yus thiab no. Ces uas nej mus sau npe na, sau nej lub npe rau qhov ntawm no, ces mus sau nej lub nam xab kum rau tom no na. Ces los mus tso nej tus email uas nej siv hauv nej lub xov tooj tam sim ntawd ntag, tso nej tus email uas nej siv hauv nej lub xov tooj uas nej pab cub npam nej siv siv, kom thwj thwj kuaj nej tus email kom laj laj iaj kom thwj thwj toob. Ces tseem ceeb yog los mus ntawm password na, password ces nej los mus taum tom lub qhov muag tom no kom nws pom uas koj sau ntawv kom nws pom na. Xws li password ces nej los mus xaab tshiab tiam sis nej tus email yog tus qub na. Password nej sau, yuav tsum sau nej lub npe lossis sau ib co ntawv rau tom hauv ntej, xws li kuv sau hais tias Hmoob no, Hmoob no mas tom hauv ntej yuav tsum yog tus phim loj ces mam li Hmoob no ces mam li tib khij no ces mam li sau tias 2019. Yuav tsum sau hais tias tom hauv ntej yog tus phim loj ces mam li Hmoob, Hmoob no ces tom hauv ntej yog tus phim loj ces yuav tsum khij nruab nrab, yog koj tsis khij ib tug uas dub dub rau nruab nrab ces nws tsis phaj thiab na tus laj has na. Ces koj yuav tsum khij qhov ntawd ces koj mam sau cov lej nyob ntawm koj sau xwb no yog tus password na. Password ntawd ces koj mam li mus rau ntawm qhov continue no xwb, continue no ces nws yeej nkag mus rau hauv lawm. Ces thaum nws nkag mus rau phaj ob ces koj mus taab uas koj lub hnub yug thiab chaw nyob tej ntawd ces mam li rov qab continue pais. Koj continue pais ntxiv ces nws mam li nkag mus rau qhov chaw taab duab na, ces koj mus taab duab tej ntawd kom tas ces koj mam li rov qab dam pais na. Thaum koj mus taab duab tas ces koj mus dam pais ces koj mus nyem ntawm qhov uas dam no na, ces nws mam li pais nkag rau hauv ces nws yuav tawm ib qho maim thwj ntsuab ntsuab los ces koj mus rau kab ntawd xiav xiav me me hauv qab hais tias kom pais rau ntawm qhov uas zoo nkaus li yog lawv sau ib qho kab ntawd xiav xiav hauv txog tias kom pais rau tom email no na. Ces nej mus taum kab ntawd xiav xiav ntawd kom nws tawm ib tug maim thwj los ntxiv thiab ces qhov ntawd ces nws mam xam lev. Ces thaum xam lev lawm no ces nej los mus tua, nej cia li tua xwb yom. Nej tua ces nej los mus rau tom uas nej tus email na. Nej los mus rau tom nej tus email ces tom nej tus email tom no ces lawv yuav xa ib tsab ntawv tuaj rau nej. Ces thaum lawv xa ib tsab ntawv tuaj rau nej lawm ces nws yuav pom ib tsab ntawv na, nws yuav pom ib tsab ntawv tuaj rau nej hais tias nej toob kas nkag mus rau hauv no ces thaum ntawd nws yuav tawm ib tsab ntawv tuaj na, nws tawm li ntawm no na. Nws tawm ib tsab ntawv tuaj ces nej mam li mus taum rau ntawm tsab ntawv ntawd ces taum rau ntawm qhov ntawd xiav xiav na. Nej mus taum rau qhov ntawd xiav xiav xwb ces tau lawm. ces nws nkag kiag mus rau hauv nej tus, ces hauv uas nej tus profile lawm na. Ces yog leej twg xom cai xav tiv taab tsis nkag siab qhov twg no los mam li sau ntawv noog thiab, comment rau hauv thiab kuv mam li qhia ntxiv thiab na. No yog ib lub Webtalk, yog li ntawm no ces thaum nej mus taab tau lawm ces nej pais load, nej pais load lub Webtalk los siv los tau, ho nej cia pais tom Google nej mus sau tias www.webtalk.com no ces nws yeej tawm los ces nej mam li mus rau tom, tso nej tus email tso password rau ces nws yeej phaj mus rau nej profile xws li kuv twb muaj ces kuv yuav mus show me ntsis nej saib na yom, hais tias lub Webtalk no zoo li cas. Internet me ntsis qeeb. Nws tawm los li no ces nej mus rau tim qhov uas qhov no yog qhov chaw tiv taab xwb ces nej twb tiv taab laij na ces nej mus rau tim qhov tias login tim no na yom, puag tim lub ces kaum uas sab xis puag tim no na, puag saum no na. Nej mus nias qhov puag saum no ces lawv tias kom tso email thiab tso password thiaj phaj ces xws li kuv tso rau na yom. Tso rau ces kuv tso kuv tus kuv tso kuv tus password thiab email rau. Ces nws yuav nkag mus rau hauv kuv tus. Qhov no ces tua tawm xwb, lawv me ntsis qhau xab nas. Ces nws nkag mus rau hauv yom, nws nkag mus rau hauv ces zoo li no na. Xws li no yog cov phooj ywg yom, phooj ywg neeg lib coob coob kawg nkaus li na. Cov no mas neeg lib coob kawg nkaus li lawm, tam sim no mas neeg lib coob heev, neeg nyiam los lib lub no heev vim lawv them percent yog 50% diam ces neeg xom cai los lib lub no heev lawm. Mus copy nej tus link tom YouTube coj los tso rau hauv no los tau na, coj los tso nej cov video rau hauv no, rau neeg saib hauv no los tau thiab. Xws li lawv cov no lawv twb copy coj los tso, tso duab tso video, neeg tso kawg nkaus li na tam sim no. Nws copy tej duab tom YouTube pob tom Facebook tej zoo tom coj los tso tej no, xws li ntau ntau ntawm no yom. Ces li ntawm no, ces nej mus tom profile ces nej mus rau ntawm qhov view profile no ces nws mus rau tom yus lub profile. Yus lub profile na, yus lub profile ces zoo li ntawm no. Ces no twb muaj neeg caum yus, caum kuv yog 40 leej yom, cov neeg twb muaj coob coob no lawm na. Neeg mas niaj hnub tuaj app yus xwb thiab yus kuj tsis khoom mus txais li. Ces kav tsij tseem ceeb tshaj plaws ces mus app phooj ywg kom coob coob na, tsij mus app phooj ywg kom coob coob, lawv thiaj li kom like yus thiab, lawv thiaj kom share yus thiab, yus ho kom like rau lawv thiab ces sawv daws thiaj tau percent ib yam na. Qhov no yog link tso duab tso video, lub tsheb no tau nyiaj. Qhov no yog ib qho zoo kawg nkaus li, yog leej twg xom cai no los ho mus tiv taab siv thiab. No yog ib lub website tshiab na, ib lub website tshiab. Qhov no tam sim no tsis hais Hmoob tsis hais Nplog yeej link coob kawg nkaus li lawm, saib leej twg xom cai no los pais tiv taab na, pais tom kuv tus Facebook kuv yeej post rau tod lawm. Nej mus rau ntawm qhov xov xwm zoo no ces txog Webtalk no ces nim nej mam mus, kuv twb copy tus link rau tod lawm ces nej mam li mus nias tom tus link tod ces nej mam los mus tiv taab xwb. Ces tiv taab qhov twg tsis nkag siab no los ho mam li sib nug thiab sau ntawv comment thiab, kuv ho mam li nug nej. Nej ho mam li nug kuv, kuv mam li teb rau nej. Ho yog tias comment ho tsis tau los nej hu rau kuv hauv Facebook los tau na. Yog leej twg ho xom cai no los hu rau hauv kuv tus Facebook Tub Lauj Hmoob Asia yom, es hu rau hauv tias tiv taab yog tiv taab li cas no ces kuv mam li qhia nej tiv taab rau nej los yeej tau tib yam nkaus. Qhov no yog ua free xwb ces yus siv sij hawm vaj li ntawm 30 40 nas this los taab tej ntawd ces yus los siv sij hawm me ntsis me ntsis los kov xwb. Tsis cas pes yus yuav kov ua hnub ua hmo li Facebook los tau, yus kov me ntsis me ntsis kom muaj laj daib mus add phooj ywg tso duab tej ntawd rau hauv xwb ces kom muaj neeg kom like yus thiab yus mus add phooj ywg thiab yus ho mus neb nam yus cov phooj ywg tias lub no link zoo li no no ces yus xa yus tus link mus rau lawv ces lawv link thiab ces yus thiaj li tau xab mas xis na yom, tau phooj ywg ces yus thiaj li tau percent los ntawm lawv thiab. koj nrhiav tau ib tug phooj ywg no koj tau yog 10 percent na, 10 percent ces yog koj nrhiav tau 10 leej ces koj twb tau yog ntau percent lawm, laij raws cov neeg xwb. Ces koj cov neeg uas pes nrhiav thiab no ces los koj tau thiab, nws tau yog tsib xab nkaus na. Ces nws yog ib qho lib tau lais daib thiab no ces seb leej twg xoom cai no los ho mus tiv taab thiab. Zoo li ntawm no mas phooj ywg Hmoob kuj tuaj coob coob kawg nkaus li lawm. Ces leej twg tsis nkag siab li cas no los ho hu rau kuv Facebook los tau, ho comment kuv mam li teb rau nej. Leej twg ho xav tiv taab mus lib thiab no los muaj dab tsi los peb sib pwm xam tau na, sib nug tau na yom. Vam thiab cia siab tias sawv daws yuav nkag siab thiab, tsis nkag siab qhov twg los ho mam li hu xov tooj, hu rau hauv Facebook los tau na. Tsis nkag siab qhov twg no ces ho mam li sib nug dua.